To jest taki śliczny! Jeja! Mały ścikusek! Mały ścikusek! Jak ja podnoszę dupcie ślicznie! Chodź teraz do zabawki, chodź. Zobacz, jaka fajna, zobacz. No ale teraz to się odsunąłeś od niej, nie idziesz do niej. Trzeba do zabaweczki iść, chodź. No nie pofruniesz, nie. Musisz sam iść. Chodź. No nie pofruniesz, Mateusz, musisz dojść. Już zapomniałeś, jak to się idzie do przodu? Nie przyciągaj sobie, cwaniaczku. Ja się pobawię. Ale fajna zabawka twoja. Świetna. Fajnie się tak bawić. Ojojoj. Już nie ma siły, żeby iść tak sam. Jest ślicznie. Pomogę ci troszkę na to łóżku, co? Chodź. Chodź ci troszkę pomogę, chodź. No, chodź. Dawaj. No, idziemy. No, ale to szybko, no musisz chcieć iść. No. Pomogę ci troszkę. Ale rączkami też przebierać, no. Dawaj. Ale nie na główkę. Dawaj. No, już, szybko, lecimy, bo już blisko zabawka, szybko. No. No, bardzo ładnie, już coraz ładniej. Musisz pościągnąć. No, do przodu, do przodu, do przodu. Sztuki, kochani mój. No. Tak robi ten zwierzę. Chodź do zabycia, chodź. Chodź. Tak, to przeszkadza. No chodź. No chodź, pancerniaku. I nie ma, i spać, papa.